Covid aki a influensiá, impaktá i stroba nos studiantenan den enseñansa. Esaki ta pone naturalmente, señor presidente, ku e muchanan aki sigur sigur no por tin falta den esaki. Sigur sigur Alan Howell ta bai para trae tur studiante pa e studiantenan aki di un forma of otro no por sali perhudiká. Nos ta mira, señor presidente, mi ta e presentá un moshon tambe, kaminda ku nos ta mira segun e onderzoek aki, 51% di mucha no por a vòlg nan lèsnan online komo debe ser òf optimalmente pa un òf otro motibu. Tambe hopi interesante ta, señor presidente, pa mira ku e mesun resultado aki, kòrda bon, señor presidente, alo hou bo ta bisa, esaki ta e resultado ta papia, 90% di maestronan a duna ku nan haña moeilijkheden, dolor di kabes, pa por a sigui duna e lès komo debe ser online debí nan no ta ta prepará, tin ta asta bisa ku nan no ta tin ni material i pa e muchanan por a sigui nan sistema. Awor, señor presidente, mi ta bai hasi den plaka chikí pa tur hende por vòlg. Imaginá bo, señor presidente, mi ta un koredó di atletik shen meter i Mi a kabi dal mi sprint den un kompetensia i ora mi a yega finish line nan ta bin bisa mi ku pa 51% e klòk kuminsá ta tuma mi tempu un ta traha. Tin un problema. Dje nan pa tòp e tòp, señor presidente, nan ta bin bisa mi ku esunnan kuminsá ta para komo hurado, refri komo ke yama nan, 90% di nan no sa e materia. No sa tampoko kon pa traha ku e holoshi. Anto e pregunta ta, señor presidente, kon ta posibel ku nan por bisa mi ku mi ta deskualifiká? Ke mi, loke mi ke bisa, señor presidente, ku si 51% di e muchanan no por a vòlg e lès, 90% di e maestronan ta duna aki den ku nan tabatin nan tabata tin difikultat pa kontinuá ku e lès. Anto kon nos ta bai hasi evaluá e muchanan aki bisa nan ku nan por bai over si òf nò?